To hello guys, mui ole ecche noi tomallo Shillong Tir target number share guribatte jangor. Date obode 13 tarik 12 mas 2025 ingrejitte. Mui tomallo begottun hakke house ani share guribatte jangor de. Te house ending ot ebode olode 13 tarik gottei 3 bo tumi try guri pariba. First round or second round otte de. Mui previous video bo do 7 dong house ending. Te sibe olode mor success oi jeyegoi de. Second round ot 37 jibe nahi mari de noi, sibe mor success oi jeyegoi. Ei senotte esane ken guri tomar judi target lagde oi mo house ending ottun jibe nahi 3 mui house ani share gorongor tomalloi, sibe tumi try guri pariba de. Then se porendi mui ikkunu ole tomalloi normal guti share guribatte jangor. 13 tarik 12 mas 2025 ingrejitte normal guti mui share guribatte jangotte ade. Te normal guti un thibakke olode 06, 01, 34 thebo. Te se loge thebode 35, 64, 61. Ibet sobo guti thibakke ade, sobo number 13 tarigotte normal gutit igun thibakke ade. Normal number-ot te mor ittun first round or second round-otte target lagette olode 34 bo target lager nor. To senotte olode tomaro judi target lagde oi tumi first round or second round-otte tumi mane try guri sei pariba de. Then e poredi mui ekku tomalloi share guribatte jangotte olode hit guti de guys. Hit guti mui ekku tomalloi share guri dim 13 tarigotte. Te hit guti gun thibakke olode 7 house-ottun 71, 74, 43, 42, 84, 26. Te igun thebak hit gutit 13 tarigotte. Te ittun olode yani bej important nigili ejette mo formula bottun, bej mane important target lagette olode 43 bo lager, then se porendi olode 42 bo lager. Tumi mane ei dibe guti 42, 43, ei dibe number tumi mane try guri pariba de, tomar judi target lagde oi, mo target tuno onusare de. To icchette ole video bo ittur, te olode gom lagile like guri diba, share guri diba, subscribe guri diba de. Te thanks for watching.